riječ koja se provlači kroz većinu pjesama u ovoj zbirci, koja je sam nosilac naslova, jer svi mi tragamo za imenom i nađemo ga prije ili kasnije. I to ime, njeno, njegovo, tvoje ime, nam bude inspiracija, volja, ljubav. Pjesma tvoje ime. Da li čuješ kako dozivam tvoje ime, što vjetar ga nosi, a ja idem za njime? Po prašnjavoj stazi za imenom hodim, sa bolom, bez straha, ja bitku vodim. Od imena tvoga sve jači eho se stvara i probija u tijelo, slovima koža se para. Trpim ja bol, to su slatke muke moje, jer u meni je dom našlo ime tvoje. Težak mi korak, al glavu sam digao ja, veliki je napor, znoj mi na čelo probija, a svuda oko staze skaču vilenjaci i vile, pletu mi lažnu mrežu, zbovima od svile. Sad se pored vjetra i magla još nadvila, pa je mačem sječem, jer u bol me savila. Hoće i ona da oteža potragu za slovima, kao ne zna da samo ja vlada snovima. Penjem se stazom i tvoje ime još tražim, suvim jezikom suve usne svoje lažim. Umorne su mi oči, a težak mi pogled, neću posustati, neće staza u nedovima ide. Do kraja staze ide da tražim tvoje ime, jer tim slovima pišem pjesme i rime. Zaustavit ću vjetar i uzet ću sva slova tvoja, ona su dio mene, a ti si pjesma moja.